Gwaith fideo gan Meiro Koizumi yw Angels of Testimony a greuwyd yn 2019. Mae'n seiliedig ar dystolaethau gan Hajime Kondo, cyn filwr rhyfel 99 oed o Japan, a anfonwyd i Siena yn ystod yr ail rhyfel Sino-Japaniaeth. Gallwch weld ei dystiolaeth ysgrifenedig ar ddechrau'r arddangosiad hwn, ochr yn ochr â lluniau o'r Kondo ifanc. Pan gyrhaeddodd Siena yng Ngwanwyn 1940, roedd y Japaniaid wedi meiddiannu Siena ers 3 mlynedd eisoes. Roedd y cyfnod hwn o'r rhyfel yn gymhleth ac yn filain. Mae manylion y digwyddiadau mwyaf treisgar a'r dioddefaint gweithaf a achoswyd gan luoedd Japan wedi ei celu rhag y cyhoedd hyd heddiw. Mae cyhoeddi tystiolaeth am y rhyfel fel un Kondo yn ffynonell barhaus o aniddigrwydd a chwilydd yng Nghymdeithas Japan. Ac bod gan gwledydd eraill hanesion tebyg iawn, yn enwedig yn ystod cyfnodau o ryfel neu wrthdaro, mae hynodrwydd anrhydedd ac ufuddod dinesig Japan yn ffenomena diwylliannol a gellid dadlau ei bod yn fwy amlwg ac yn llai tebygol o gael ei deall gan gynulleidfaoedd y gorllewin. Mae'r gwaith hwn yn un o blith llawer gan Koizumi sy'n ymgysylltu ar hanes hyddedig hwn o'r ail ryfel byd. Mewn gweithiau eraill mae'n mabwysiadu lleisiau dioddefwyr ei hun mewn perfformiadau sy'n fwriadol anghyffyrddus, yn ail greu arswyd mewn darluniadau gan gyn-filwyr ac yn ffilmio'r cyhoedd yn Japan mwyn ymchwilio i'w dealltwriaeth doredig o rôl Japan yn y rhyfel. Y fideo cyntaf a welwch yw Kondo, sy'n cael ei gyfweld gan Koizumi. 80 mlynedd ar ôl bod yn y fyddin, mae Kondo mewn cartref gofal ac yn byw gyda dementia. Mae'n chael hi'n anodd cofio ei dystiolaethau cynharach ei hun am droseddau rhyfel y cymrodd rhan ynddynt ac bu'n dyst iddynt. Mae awyrgylch cynnes mae Koizumi wedi creu gyda gweiadau clyd o llun didaro o'i destun yn anghydnaws ar drafodaeth ddirdynol. Mae'r ffilm yn datgelu sut cafodd Kondo a'i gyfoedion tra'n gwasanaethu yn y lluoedd arfog eu cyflyru i gredu bod pobl Sieniaidd yn llai teilwng o fywyd na moch, ac mae marw dros Japan oedd y ffordd fwyaf uchelwrol o farw. Drwy'r cwestiynau a afynir i Kondo, dysgon ni'n bod yn llofrydd torfol ac yn dreisiwr mewn gang, ac wedi cyfranogi mewn gweithredoedd babaraidd, didrygaredd a gyflawnwyd gan gydfilwyr ym myddin Japan. Bod cof Kondo yn ei fethu wrth iddo geisio cofio'r hyn iddo ei wneud a'i weld, pan ofynnwyd iddo beth dylai pobl ifanc ei wybod am y rhyfel. Mae'n mynd yn ofidus iawn ac yn cael ei gysuro gan yr artist. Mae'n dweud wrth Koizumi ei fod dal yn cael ei boeni gan hynllefau am ddienyddiadau yn ystod y rhyfel. Faint o dynerwch o Kondo ifanc a wasgwyd a dorwyd ac ail-lunwyd yn rhywun a fyddai'n achosi'r holl arswyd hyn. Mae ardal nesaf yr arddangosfa yn eich gosod ymhlith 2 sgrin. Mae un yn dangos Kondo a 2 sgrin fwy yn dangos pobl ifanc Japan sydd, ochr yn ochr â Koizumi, wedi rhoi tystiolaeth Kondo ar gof ac wedi creu perfformiadau gan defnyddio ei eiriau. Gallwch wylio rai o'r pobl ifanc yn perfformio a gweld cyfweliad Kondo sy'n wahanol o ran hyd ar yr un pryd. Mae perfformiadau hyn yn dolennu, weithiau'n adlewyrchu ei gilydd, ac ar adegau eraill yn gwrthgyferbynnu â golygfeydd o Tokyo a mynegiant modern o falchder cenedlaethol gan gynnig cyfysodiadau gwahanol. Mae'r bobl ifanc yn cymryd rhan weithredol yn y gwaith, ar ôl ei gyd greu y Koizumi, ac mae ei hoedrannau ifanc, nid oes yr un ohonynt ymhell o oedran Kondo pam gafodd ei anfon i Siena, yn drawiadol. Dewisiodd y pobl ifanc pa ddarnau yr oeddent am ei adrodd drwy fyfyrio ar y tystiolaethau a oedd yn taro'r deuddeg iddyn nhw. Datblygwyd y symudiadau o'r dudalen ysgrifenedig i ddatganiadau gyhoeddus drwy weithdai cydweithredol. Mae llaferganu geiriau'r dystiolaeth ar ben ei hunain yn agosatrwydd stiwdio yn dod o dagrau ei lygaidd rhai'r pobl ifanc. Pan fyddent yn llyfaru tystiolaethau penodol o gwylydd a thrais yn uchel mewn mannau cyhoeddus, amlygir ei camwedd cynhenid ymhellach. Mae'r pobl sy'n mynd heibio, y mae Koizumi yn sicrhau ei bod wedi cynnwys yn y llun llydan, sy'n benderfynu o'i anwybyddu. Nid yw'r adwaith hwn yn syndod yn unman yn y byd. Nid yw cael hanesion cenedlaethol o euogrwydd o'r fath yn gyfyngedig i Japan. Mae gwerslyfrau ysgol unrhyw genedl yn adrodd straeon sy'n ei ddangos yn y golau gorau posibl, tra bod y rhai sy'n byw gyda difrod y gorffennol yn cael eu tywelu. Mae Llywodraeth Japan yn parhau i ymddiheuro am erchyllterau rhyfel, ond mae ddealladwy o ystyried yr agosrwydd hanesyddol y celu parhaus a graddau'r gweithredoedd erchyll, bod cenhedloedd a dioddefodd o dan reolaeth drefedigaethol greulon Japan
yn parhau'n anfodlon ar graddau mae Llywodraeth Japan wedi gofyn am fyddian. Mae eu perfformiadau cyhoeddus yn cyfeirio at dyfodol lle gallai pobl ifanc geisio fod yn fwy ymwybodol o wirioneddau yn gorffennol. Ond adyliau hynny gael ei roi ar eu ysgwyddau ifanc, ac ydy rhannu hyn yn madda erchyllterau'r gorffennol. Nid oes dim am y gwaith hwn yn hawdd. Mae Meiro ei hun yn cydnabod cymlethdod moesol tynnu sylw at tystiolaeth fel hyn fel gwaith celf. Ond efallai gall gweithredu fel man cychwyn ar gyfer bod yn agored ar gwirionedd. Mwyn ymdrin a hanes a gweithredoedd o'r fath a'i ôl-effeithiau a ymgysylltu â nhw, rhaid yn gyntaf i ni gydnabod eu bod yn bodoli. Mae ail fyw a cydnabod poen y gorffennol mwyn gwella yn thema bwerus yn y gwaith celf hwn. Os ydych chi'n teimlo'n gythryblus, cofiwch bwysigrwydd adnabod eich anghysur, gwybod bod eraill yn teimlo'r un fath, a rhowch amser i chi'ch hyn cyn parhau a'ch profiad o artist Mundi.